Amarwariro gaitu nambwenu Nyanga ekaba nk'ekihato. Abatuura omu ishaza rya Rushenyi omuri disiturikiti ya Ntungamo batabukiire MP waabo Naomi Kabasharira obu abaire agiire kubeebuuza aha buheereza bwa gavumenti barikugira ngu abanagiriire omu kurwanisa enguzi eri omu kutunga ebintu bya gavumenti. Enkiiko tihaine obu yaareetsire orukiiko n'eizooba n'eri. Naayemerera aha muhanda ateerera omuntu ati haza kyamushana ninyendaho kyamushana. Ebintu oshanga omuntu aine empunu, aine embuzi, aine ente, aine n'ebihumi. Hati itwe turi nkahi? Tituri Banya-Uganda? Ndi omuri ogu mwanya nakiikirira omushaija niwe bahaire empano y'empunu tiyaijamu omuri ogu mwanya. Bakareeta empunu baazimuheereza, ku baazimuheeriize batakazimuheerize ati baagira ngu nyombeke, yaayombeka ekiju kyabo. Ku kyahwaire Ate bagira ngu nantagizire juba, empunu nibaziheereza ondiijo. Omunju tukaba twine emitwaro ikumi yonka. Namugira nti sindikira omwana school fees aha ishomero. Ati school fees niinyenda kushara emitwaro ebiri ei banshabire abampeeriize empunu. Namugira nti empunu ka n'eza gavumenti ahabwaki nibakuha esente? Ati bagira ngu aba nantahaire esente nibaza kushaba bazitware. Abatuura aba bongyeire baabuuza omuny'eishengyero ekimuremiise kuta omukono aha kihandiiko ky'okwihamu obwesigye ba komishona ba paramenti abarikugambwa kuba nibarya enguzi. Nituhurira omu paramenti nibarwanisa corruption, ebembirwe Honourable Ssekikuubo kandi barimu nibaronda emikono, Honourable iwe ori nkahi? Mbwenu ebyo eby'okugira ngu omare agasayininga reero babooreke osayiningire n'ogu, reeba aba kuriya bambuurize ngu abankore boona ngu tibasayiningire ahabw'okuba nooba nooreeba ngu tibiine ki naabagira ngu nyowe naara nyowe naarasensharingire abantu nimbimanya. Abanyarushenyi nibagamba ngu tibaine buheereza burungi nk'obw'enguuto, amaizi marungi, amarwariro n'amashanyarazi hamwe na n'ebindi. Nimpurira nyine obusaasi ahabw'eirwariro ryaitu. Chairman ofiisi ye yari yaija omu kanso tihaine otarayenzire kuragaza omuziga. In-charge twamwetamu, twamwemereza omu maisho ga kanso twamurahiza kwonka chairman kwiha omu kanso turugamu in-charge takagarukaga hariya aha irwariro. Irwariro tihariho mukozi, twinemu omuntu ogu omwe nabwe n'okugira ngu n'owaitu wa kunu mutabani w'omugyenzi Twemize. Nikyo ndikubagambira eky'okushomesa ki Dokita Benon, waaba otamushangire aha irwariro hari noshanga eirwariro rikingire. Honarebo ijo nkatereraho chairman waitu wa LC5 ndikuza kugamba aha ruguuto oru rutubonaboniise kugira ngu ku rutakubaasa kukorwa mbe niinyenda kumobarayizinga abantu banu Omungyenyi na Kagugu tukabyaramu emitumba so nakushaba Honarebo eki ekintu kikuratirire otuyambe. It's something that I've learned and I think it will be sorted with time especially when we continue to talk about it. Omuny'eishengyero Naomi Kabasharira obwa hati ari aha kwetooroora eishaza rya Rushenyi n'ebicweka ebindi omuri Ntungamo okwebuuza aha bantu oku obuheereza bwa gavumenti burikukora. I found out that some people, those who offer government programs, they charge people. Like even PDM, you first pay some money before you get money. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.